Марығ алнындағы сағыссырастар, тимненістер. Олған садтарындағы оолағас-хызыҷахтарға хайди даа воспитательлернің алай ба іҷелернің полызии кирек. Мының алнында «Асхыс модазы» марығда школаларның мода театрлары ла араласчаң ползалар, халғанҷы 2 чылда оларға олған садтары хозылдылар. Ӱгредіг программазы хоостыра палалар аймах-пасха чоннарның кибірліг кип-азаанаң танысчалар, марығда аралазар оңдай пирілгенде хынып килділер. Пістің не хакас чонның нимес, пасха-пасха чонның, и орыс чонның, и узбек чонның кип-азағын тимнеп килгебіс. Піске уғаа тың полыс пиргеннер пістің іҷе-пабалар. Олар чох, піс піди тонандыр полбасчыхсыбыс палаларды. Оларнаң хада чоохтазып, мағат иди тимненіп, пеер килдібіс марығға. «Асхыс модазы» марығда пис аймах номинация кӧріл парған. Олғаннарның кип-азаа, школа формазы алай ба тоғысха кисчең кип-азах, ӧнетін ӱлӱкӱн пайрамнарға тігілген паза чон кибірлеріне тӧстене пазылған, хоосталған кӧгенектер. Араласчылар частары хоостыра ікі пӧлікке чарылғаннар. 5–10 частығлар паза 11–17 частығлар. Кічіглерге ӧӧнінде кип-азахты іҷе-пабалары тимнепчелер. Школада ӱгренчеткеннер тізең, прай тоғысты эскизтең пасти халғанҷы ілбек хазирына читіре постары итчелер. Пілдістіг, ӱгретчілернің устаанаң. Мода уғаа табырах алысчатхан ниме. Чиит устар чуртастаң халбасха кӱстенчелер. Чылдаң чылға пу марығда Ис пилтірі аалдағы школаның мода театры араласча. Палаларымның, олғаннарымның, хыстарымның тимненчебіс кӱскеннең сығара пу марығда. Пістің пу модаға чарыдылған марығлар часхызын пасталчалар. Вот, Асхыстағы пу «Аскизский мода» тіп адапчатхан марығ пістің пастағы марығ. Аның соонаң піс республика синізер сыхчабыс, анда аралас, ол тоғыстың андағ улуғ чоллары тіпчебіс. Піс пӱӱн Ис пилтірінең ағылғабыс кӧгенек, иирде кисчең кӧгенек, хысха. Анда вышивкалар хоостал парған ол. Идӧк пӱӱнгі кӱнге килістіре модный хоостар тенденцияларын кӧріп, андағ кӧгенек тіккебіс. Пӱӱнгі марығда 10 школаның паза олған садының мода театрлары устарын кӧзіттілер. Коллекциялар пірсі-пірсінең артых, чапсых. Чиит модельерлер наа нимелер сағынтап, чон алнына аймах-пасха сіліг кӧгенектер сығарғаннар. Чахсы тимненіс кӧзіткеннер Асхыстағы «Тирегес», «Настяҷах», «Хара суғҷах» паза «Чахайах» олған садтары. Школалар аразында артыхтарның артыхтары Ис пилтірі паза пилтір ааллардағы мода театрлары. Чиңісчілер санында ідӧк Асхыстағы лицей-интернат адалған. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.